Beudôh ma, beudôh yah, beudôh ureuëng gampông, jak mita moto-moto Chevrolet, sewa moto-moto Chevrolet, jak intat aneuk miet u dayah. Gagah keudeh, siboh ureuëng sikhan gampông. Heh, na ureuëng keuneuk jak muprang. Nyang na boh mamplam jok boh mamplam, nyang na boh timon jok boh timon, nyang na boh labu jok boh labu, nyang na breueh jok breueh, nyang na ija krông jok ija krông, nyang na tông jok tông. Han dot moto. Awak jak beuet pih gagah that, sibuleuen sigohlom ijak ka ipeugah peumain meulasah, lôn keuneuk beuet. Teunang geukeudeh ureuëng, pakon ka gadôh peunyakét saboh treuk. Hai ka geukira peunyakét di gampông. Ha? Gata kaco kai gampông. Dudoe ka item jak u dayah. Geukheun lé ureuëng ramé-ramé bak jameun jaga, ka meurdehka gampông nyoe. Alhamdulillah, ka item jak i meutuwah nyan. Bék kawoe-woe neuk beuh, hana kuwoe lé peugah. Mai ureuëng teuh geudeungoe hana iwoe lé, cukôp sayang geuh. Jok péng 5.000 sapo. Padahai jih peugah ini jak beuet nyan tok ipeusapat seudeukah gob. Lheueh ijok seudeukah, udah ijak uroe. Jadi, ureuëng han ék geudong hidayah pakon? Ipeungaroh lé Iblih. Ladôm até dipeungaroh aneuk. Ma ngon yah han teupeungaroh. Meupeungaroh aneuk. Geutanyong lé ma, geutanyong lé yah, "Hai, pajan ka balek u dayah?" Hana iteuôt. Ka teuôt. Lôn tanyong nyoe, pajan ka balek u dayah? Hai ku balek cit. Bék balek-balek cit, pajan ka balek? Singoh. Poh padub? Pokok jih singoh. Singoh nyan na jeuem poh padub bék kutrom keu keudeh. Nyan meunyo abu-abu iteugah nyang geulakée trom i. Geukheun lé mai, boh ka teuôt aju kon yah keu laén nyan. Meunyo hanjeuet ngon yah nyan ka meudoa ka kugantoe. Na ti ureuëng inong model-model nyan, ya. Sabab até teugah geulakoe nyoe kon ngon aneuk tok, ngon gobnyan meujan-jan. Maka ka hampah ti madu meusa. Peugah jih, "Singoh kubalek lé-lé leuhô." Pakon teulat that? Man ék trok ka balek lé leuhô. Trok, hana payah leuhô-leuhô that, poh 11 ka jak aju. Jeuet cit. Nyan singoh poh 11, singoh ka laén lom ceurita jih, ka meunoe, ka meudeh, pokok jih tublen teulheueh tanyoe i rumoh. Hai balek. Nyan beuneuteupeu aju po, aneuk droeneuh kon hai balek. Jih kon ureuëng teungoh watée hai balek u dayah. Soe cit? Iblih. Nyang han tem balek u dayah nyan Iblih. Kiban kupeugah abiya, neuikat bak-bak keureundong, neupoh, neuseumanoe ngon ie boh kruet ngon itu beujeuet nyan ilée. Meunyo mantong meujeuet hai balek u dayah. Karena Iblih dipeugét cara kiban manusia, kiban cara manusia nyoe bék itueng iéleumé agama. Meunyo tanyoe ka tatueng iéleumé agama, tabeudôh tajak beuet nyan Iblih ipeugah. Ci kalon bak kitab Sirajut Talibin bék sang-sang tapeuna-peuna haba. Di saat geutanyoe tacok keusimpulan tabeudôh tajak u dayah, maka Iblih langsong dipeugah, "Kah ka kapeugét prang ngon lôn." Nyan ho keuneuk jak, keuneuk jak u dayah, keuneuk muprang ngon lôn. Oh, bileueng teuntra kah, ngon kubileueng teuntra lôn, ipeugah lé Iblih. Nyan tanyoe ureuëng pesantren nyoe ureuëng diancam lé Iblih mandum. Nyan tanyoe ureuëng dayah nyan ma-ma teuineuk prang. Nyan keujeuet tanyoe ék tadong i dayah, kadang-kadang ka iteumeung ma teuh. Teungoh mangat taék beuet ka geutelepon lé mak, hai nyak kawoe siat, pakon na keupeureulée kawoe keunoe siat. Geutelepon lé mak, "Pakon mamak ilôn teungoh kuék beuet nyoe ban lheueh Muharram teungoh geubeuphon kitab, jeuet ka simak singoh-singoh kawoe ka ju ilée, pakon, pokok jih kawoe keunoe ilée." Nyan nyak bék kawoe, ma kah teungoh meuiblih. Ka iteumeung ma keudama. Glah ma teuh, ireumpok yah teuh. Teungoh mangat taék beuet ka geujok woe u blang, ka geubeudôh lé abu teuh, peugah ka jak woe, kawoe keunoe siat. Pakon ka teumacah meudua uroe. Lôn hai kuteumacah nyoe. Ka peugah nyan, hai yah, meunyo hai teumacah neucok blang-blang neupeubloe ilée. Teungoh teuka malem lôn tabloe lom. Bék kawoe. Mai lôn kuak bantu ureuëng syik kubagi. Bék ka patéh. Seubeutôi jih ureuëng syik kah hana peureulée keu bantuan kah. Igat nyan geuyue woe kah teungoh meuiblih geuh. Nyang ka meujeuen abu keuneuk. Nyang ladôm bèrèh aneuk, aneuk item jak, bak ma ka lheueh geutagun bubulukat, lé abu ka lheueh geujak mita ija-ija krông meudua krek, ka siap neuk beurangkat, geuteupeue lé nèk. Nyan peue ka bungkôh-bungkôh? Hana ka peugah-peugah bak lôn. Ho ka neuk mé tucoe lôn? Hai keuneuk intat u dayah. Dayah teuh? Hai dayah pulan. Peue ka mumang awak kah? Aneuk-aneuk manyak mirah kajak mé u dayah. Nyan kiban iteumeurah, kiban imagun, alamat keuneuk deuk ai. Meunyoe memang han ék lé kabi bui kah, cok tucoe lôn puwoe u rumoh, kawoe kah-kah ngat sigoe kutagun. Yeh, hi nek pungo nyan. Nyan neucok masyik nyan, bèk neudeungoe haba gobnyan. Cok gobnyan, mita ija, peuék ateueh bicak, mé gobnyan u dayah, peuék beuet. Bèk geupeupungo-pungo droe geuntang ngon tuha. Masa lé ureueng tuha tucoe geujak beuet hanjeuet. Hai aneuk meutuwah, tanyoe bak taduek lam dayah nyoe treb. Treb proses untuk menjadi orang pesantren. Leubeh-leubeh tanyoe taikot lagèe Nabi peugah, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Orang yang keluar daripada kampung halaman, laki dan perempuan, tua dan muda, yang keluar daripada kampung halaman, tujuannya hanya ingin menuntut ilmu agama, maka nilai kita di hadapan Rasulullah kana kal mujahidin. Kita ini adalah orang yang sedang membela agama Allah. Jak muprang tanyoe nyan. Jak u dayah kan jak piknik, jak muprang. Kajak reuboh-reuboh saimi. Kajak culok-culok lincah keunoe, kajak peumasyruek-masyruek droe keunoe. Ho cit, jak muprang. Nyang nan ureueng muprang beugagah-gagah, bèk teungiek-ngiek, bèk hi bencong. Bèk nyoe han bèrèh, jéh han bèrèh, jak ata lali iek cingklot, kan geubloh laju kot. Muphom cap dan pat teuma nyang ka timang that lam donya nyoe. Adak beurangkaban hi lagak donya, teutap donya na ni. Beurangkaho jeuet tajak, nyang nan donya, donya. Nyang kon donya nyang keu kuburan. Nyang kon kuburan uroe kiamat, ingat. Allah Taala ka lheueh geupeugah teumpat berbeda-beda. Maka setiap tempat ada masa dan ketentuan Allah. Bèk tajak ubah-ubah lé geutanyoe. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila." Ét na keukuatan kah reuncana ka neuubah aturan lôn, kupinah kah-kah lam kubu. Saboh-saboh geupinah, nyang ka-ka geupinah nyan dum, han lôt di lampôh jeuran, na ka teubu. Nyoe tanyoe dang-dang geupinah. Taminah ngon han tapinah, geupinah lé Allah. Di malém mawöt hana buet laén nyan. Cit buet, teutap-teutap tanyoe tok. Hana geujaga leumo kubeue nyan. Meunyoe han siap geutanyoe tateurimong aturan Allah Taala, han siap geutanyoe tateurimong keuputosan Allah, keupeue cit tapeugah droe turi Islam? Keupeue tapeugah droe umat Nabi Muhammad? Bak saboh masa geutanyoe tapeugah droe tajaga agama Nabi. Bak watèe nyang laén tanyoe takhianati Rasulullah. Nabi paleng weueh neuh keupada ureueng nyang sakiti agama. Nabi berjuang sepanjang masa. Nabi 23 thon neupeugöt peperangan. Siap Nabi diusir daripada kampung halaman. Gampông lahé neuh Nabi, kuburan keuluwarga neuh, syedara neuh, ubena ureueng nyang na di Meukah, Nabi payah neukeubah, teungoh malam payah neuteubiet. Para sahabat dengan segala keterbatasan, apa yang telah mereka perjuangkan cukup lama, dalam kurun waktu yang cukup lama, neupeugöt rumoh, lagèe tanyoe peugöt rumoh lam gampông cit. Nyan bak geupeusapat-peusapat péng bacut-bacut, geupeugöt lam jambo-jambo teumpat geuistirahat. Tiba-tiba treun peurintah Allah. Peue peurintah Allah? "Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Muhammad, peugah bak awak nyoe nyang ka beriman, bèk mita-mita alasan. "Inna ardi wasi'atun." Meunyoe memang ureueng droen hase lé neuibadat di Meukah, meunyoe ureueng droen hana aman neuduek di Meukah, meunyoe ureueng droen hanjeuet neuibadat di Meukah, inna ardi wasi'atun. Bumoe nyang ka lheueh lôn peugöt, Muhammad, peugah bak awak nyoe luwah that. Meunyoe memang Meukah hana lé aman untuk tempat orang beribadat, kalau ini Meukah tidak aman lagi bagi kalian yang telah beriman, inna ardi wasi'atun. Bumoe lôn luwah. Bumoe lôn luwah that, neupeugah lé Allah. Masih cukup banyak tempat-tempat yang lain yang telah Aku ciptakan. Fakhruj ilaiha. Keluarlah kalian daripada ini tempat. Fa iyyaya fa'budun. Tugas gata hanya beribadat kepada Lôn, neupeugah lé Allah. Bèk kapatéh peurintah laén, kapatéh peurintah Lôn. Maka hai mak meutuwah, nyoe droe-droe neuh hai wali murid, droe-droe neuh hai keuluwarga murid, droe-droe neuh hai santri-santriwati, santriwan dan santriwati yang telah mendaftarkan diri menjadi manusia-manusia yang hijrah hanya untuk negeri yang abadi, yakni negeri akhirat kelak. Pertahankan iman ini dengan segala hal, dengan segala keterpaksaan yang kita rasakan Leubeh-leubeh di zaman fitnah lagée modern sekarang. Pakon Nabi payah neuteubiet dari Mekah? Peue trang misi Rasulullah sampai geutem keubah kampung halaman, di sahabat geutem keubah rumoh, geukeubah keuluwarga dan peue nyang na geukeubah. Harta hana sempat ba, karena teubiet teungoh malam, tak sempat mengumpulkan barang-barang. Geujak meungungsi. Peue trang tujuan geumeungungsi? Geuteubiet daripada nanggroe Mekah neujak u nanggroe Madinah. 17 uroe, 17 malam, baru trok bak perbatasan Madinah. Berjalan siang dan malam tanpa ada masa untuk istirahat. Tetapi karena terlalu sayang kepada iman, karena terlalu sayang untuk Islam, peue trang nyang geupeutheun lé sahabat? Payah teubiet teungoh malam karena peue nan? Ancaman nyang ijok lé Abu Lahab, beurangkasoe mantong nyang kurumpok ureuëng ibadat. Siapa pun yang saya temukan, kalian menyembah Tuhan yang disembah oleh Muhammad. Kalau seandainya kedapatan keluarga kalian melakukan ibadah sebagaimana yang diajarkan oleh Muhammad, jangan kalian pikirkan kalian akan selamat. Kaci ingat keu keuluwarga, keu meunyoe kuteumé ka seumayang lagée seumayang lé Muhammad, kutanom udeb-udeb, ipeugah lé Abu Lahab. Ikirém inter rata rumoh. Han teungeut keu ureuëng meuiman. Diancam dengan segala macam ancaman. Trok bak tingkat han jeuet bloe makanan. Bék ilée geureumpok makanan nyang gob seudeukah, geubloe teungku han ipeubloe. Meunyoe teukeudi iteupeue lé Abu Lahab, na ureuëng Meukah geupeubloe makanan keu umat Nabi Muhammad, nyan kidée-kidée itot, ureuëng-ureuëng Meukah ipoh. Nyan ban brok akai Abu Lahab. Leubeh bak Jepang ti jajah nèk tanyoe jameun. Tapi lé ureuëng nyan mantong aman, mantong saba. Nyang han ék geusaba lé ureuëng Islam bak watée nyan, bak jak tham han ibi seumayang, meunyoe teundeuk ka biasa. Idroe aneuk mak neujak intat aneuk neuh keunoe dayah peubuet untuk ngat jeuet iseumayang. Meunyoe i gampông hana teupat pat yeh. Iteubiet maghrib iwoe lheueh suboh. Iteubiet suboh iwoe lheueh maghrib. Luho ngon asa hana mupat. Maka tacok ilah daya lé geutanyoe, tacok keusimpulan. Tajak intat aneuk geutanyoe u dayah. Nyoe jak intat jih u dayah adalah tajak selamatkan iman ni. Tajak selamatkan Islam. Hai aneuk meutuwah, nyoe tanyoe nyang ka trok-trok keunoe u dayah. Kita sebenarnya hijrah bukan untuk mencari gelar dan jabatan. Kon tajak mita keupeurcayaan bak manusia tanyoe tajak keunoe u dayah. Kon tajak berlomba untuk jak baca-baca kitab, untuk meurumpok hadiah. Nyan permainan sementara, perlombaan, supaya ada nilai keikhlasan dan nilai dalam kerajinan belajar. Tapi hakikatnya, berterima kasihlah kepada Allah. Berterima kasihlah, wahai putra dan putri, santriwan dan santriwati. Berterima kasih kepada ayah dan bunda gata, karena geutem meuseuleuah geujak intat gata keunoe u dayah. Meunyoe i gampông mak han jeuet iseumayang aneuk teuh, meunyoe i gampông tanyoe han jeuet taibadat, meunyoe i gampông han jeuet tapeuseulamat aneuk bak apui nuraka, mantong na pesantren teungku teumpat peuseulamat, termasuk salah satunya adalah Sirajul Huda, nyoe dayah nyang mulia nyoe. Nyoe bilék-bilék nyang na dikeue mata geutanyoe. Nyan bilék awak droe keuh nyan, nyan guha modern. Geulantoe guha Ashabul Kahfi baroe jih. Ashabul Kahfi teungoh malam geuteubiet geujak lôb lam guha. Kon sithon geuduek, kon 5 thon, ci buka Quran lom. 319 thon peundapat nyang kuat. 313 thon seubahagian peundapat ulama. Bahkan na nyang meungatakan leubeh. 300 thon leubeh geuduek dalam guha deungon bantuan Allah dan peunjagaan Allah Taala seumata-mata. Hana sakét, hana deuk. Asai ka keuneuk deuk nyan ka geupeuteungeut lé Allah. Jaga geunteuk keuneuk deuk teungeut lé lom. 300 thon geuduek. Hana geuwoe-woe u gampông, teungoh malam geuteubiet. Tujoh droe ureuëng hanya data, hanya lari karena iman. Lari hanya untuk menyelamatkan iman. Karena han ék geulawan kezaliman nyang na bak Raja Dikyanus, akhirnya mereka memilih hutan rimba. Teubiet sidroe-droe sapat, meunyoe tapeugah di Aceh kan, meunyoe tapeugah kerajaan wilayah Dikyanus watée nyan, Aceh dari Kuala Simpang sidroe. Kuala Simpang sidroe, Aceh Timu sidroe, Aceh Utara sidroe. Óh lheueh nyan Aceh Jeumpa sidroe, Aceh Pidie sidroe, Banda Aceh sidroe, Aceh Jaya sidroe. Tujoh droe ureuëng geupeukeue keudeh lam rimba. Nyan jak musöm-musöm hana geuteupeue lé ureuëng laén, teungoh malam geuteubiet. Kon aneuëk ureuëng bangai, aneuëk ureuëng carông-carông, aneuëk menteri-menteri duek, aneuëk ureuëng kaya-kaya duek. Tetapi mereka berani meninggalkan kemewahan kehidupan hanya untuk kepentingan agamanya. Watée ka meusapat ka trok lam guha, dang-dang teungeut geupeugah haba, adakah kita akan selamat? Nyoe geutanyoe nyoe meunyo iteumé lé Dikianus pakiban, meunyo iteumé lé raja pakiban, ék na ureuëng nyang geutanyoe tajak keunoe. Na sayang droeneuh keu keuluwarga, mandum sayang kepada keluarga, tapi mereka lebih sayang kepada imannya, mereka lebih sayang kepada agamanya. Akhirnya mereka mau menerima apa yang diperintahkan oleh Allah. Watée ka geuteurimong nyang geupeurintah lé Allah, bak adat hana udeb teuduek lam uteuen, hana makanan, hana sapeue-sapeue, icoh lé uleue, ipajoh lé rimueng. Ureuëng nyang geugelar deungon aulia tujoh geuéh dalam guha, rimueng tukang jaga ureuëng nyan. Bék ilée tapeugah ipajoh ureuëng, asée bak babah guha hana diganggu lé binatang nyang na dalam rimba. Kenapa? Karena semua hadir hanya untuk memuja dan memuji Allah Taala.